óile biya goríyore fua dui óiye, tin óiye, otóba uggúa óiye, bidec aigiyói goi. Añárattú zeto dec nái, zaiyé no farir. Toi híbaye mani óile tiañ foicá de, hotábattá zuhazuk asé. Mani 3 din no tákile sára ói zaibo hoór. Toi híyan córiyot mozin ki hókum? Meherbani gorí híyan tói zainto. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام معزز البراد وأصحاب العلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñrar uggwá aziz bái ekkán mosala zanibolla sar, tair mosalar hulasa óiye de. Ehón beca beci manúic Malaysia, Saudi Arab or mazé ikká ikká giyé goi, nizor bibiyain ókkol uggwá duwá fua félai decót kemfot ikká ikká rakí aiccé. Ehón bosór ki bosór miya bibir dormiyanor mazé milmilap nor. Maincé maincé hoódde ki 3 dinottún ar bec óile ín bou íba sára ói zaibo goi. Yián hoddúr foijjonto sóhi? Maincór koul yián, maincór kila kal, yián sóhi na gair sóhi? Ehón añárar muúntu añár báiyor sualor juwab loi házir ói fao. Añár báiyor sualor juwab. E mosala yiánor mazé afsus, sadha afsus, añárar mujtamar uore, añárar pablikor uore, añárar somazor uore, añárar guccír uore. Hás gorí oinno oinno Bangali, Hindi, endilla endilla ciz inor mazé foijjonto, endilla endilla kobail inor mazé foijjonto, endilla wahayati khurafati ciz yián bari giyé goi. Yián óilde manúic osahay manúic, decór mazé ham horos nái. Udar udar goríyore bidec zaibálla fursa faiyé, íte Malaysia giyé goi, Saudi Arab aiccé, Dubai giyé. Éçe e surotor mazé bosór ki bosór táki giyé goi. Uggwá duwá fuaiyó asé, bou íba besi di. Ene telifónot zugazug asé, hossá bissá der. Íbar ekkán zindigi asé to. Maiyafuar ekkán zindigi asé, morotfuaró zindigi asé. Ar ítattú tiañ foicá óile bebsá tebsá goríyore, íte aró bidec zeçé giyé éçe biya cádi gorí féle. Kiyólla morotfua óile sergói biya gorí fare. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Tóile ayat inor mazé sergói foijjonto biya gorón jaiz buli hoór. Bidec giyé de íte bála mikká maiyafuain faile éçe biya gorí féle. E maiyafua besiri duwá duwá fua loiyóre íta íbar zindigi bosór ki bosór félai der. Ehón córiyotor rocnir mazé báz ki hoódde ki 3 dinottún bec dade bouttún alok tákile ba ki ói zaibo, tolak ói zaibo hoór, yián hoddúr sóhi? Murubbi ókkol beci afsus gorí hoóidde ki buli hoilé, córiyot wadeh, الدين يسر ولا عسر. Din hoóde yián asan, yián soktire, zobordostire, inore nosá córiyote, dine. Zetún foijjonto añára Kuran ar hádis añárar muúntun asé, fottík ciz wadeh. الحلال بين والحرام بين وبينهما مشبهات asé, mushtabihat hoilé hoó, فمن وقع في الشبهات فقد وقع في الحرام. Etolla halal udda haramor mabainor mazé hono ciz cúba óile, cúba ciz yián udda sári dibolla hoó córiyotor mazé. Toi zamai bidec giyé goi, duwá tinna fuai félai, bou íba bosór ke bosór, íba zindigi zargoi, furu ói zargoi, hono hofan. Tui íba eddur zindigi félai dite hoódde né? Córiyotor mazé 3 dinottún aró bec tákile tolak ói zaibo hoódde yián galfáça hotá, yián misá hotá, yián sóhi no. Córiyotor mazé eddur foijjonto asé, 4 mac otóba 6 mac. 4 mac óite 6 mac foijjonto zodi miya bibir dormiyanor mazé zodi alok táikke de óile, bou zodi zamai alok táikke de yián uore rezamondi razi nái de óile, ei surotor mazé ítara duní zonor dormiyanor mazé alok gorí diya za, endilla asé de. Omar rodiyallahu taala anhur wakiya sóhi hádisor duara sabit. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur adot córif accíl de, fottí ek raitta goliye, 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 honda hottú fanir homi, honda hottú hono rud báñgi giyé, honda hottú hono góror, ha, honikkattú hajot asé, ín saito cek gorí. Uggwá maiyafua morsiya gorér, morsiya. Yáni zamair ferakotir mazé cít keilla rait, rait lamba, cít keilla raitor mazé, íbar ferakotir mazé morsiya gorér, ferecanir gana. Toi Umar rodiyallahu taala anhu fúinni, fúni baade beinna zetté óiye, hoóde furana góror maiyafua ekká dhahai loi aiyó. Dhahai loi asé, aní fusár lodde giyé, tui endilla endilla cúndor cúndor gana kiyá gaiyós? Hoóde gaiyí de, añí hoóde nuwa natina biya gorí baade, añár zamai hoóde furana eriyar mazé hamor mazé giyé, entedab hoó giyé mazé. Arobir mazé entedab hoó. Toi íba er ham foijjé, ere giyé, toi añáttun, yáni, íbar ferakotir mazé nuwa natina biya goijjí, ín na foijjí de hoiyé de re. Toi góror bibi ín asé de, Umar rodiyallahu taala anhu ítarare dhakiyóre hoódde ki, zamai bouwor dormiyar mazé hotodin foijjonto alok tái fare? Ítara hoiyé de ki, report diyé de, bas kiyá 4 mac, bas kiyá 6 mac. Tóile ahale elem fukaha keram ókkole e wakiya yíanore muntu diyóre 4 mac óite 6 mac foijjontor bútore bou zodi zamai alok ói diyan ore razi no de óile, endilla ítara duní zonor dormiyanor mazé alok gorí donnan coran jayez, en hoiyé de. Yáni sára ói zaibo de no, ori gorí di fare de, fosol gorí di fare de, talak di fare de afosor mazé, eti din óile. Te emotta bou íba zodi 2-4 bosór, 5 bosór, 6 bosór, duwá fua loi zodi zamai íba loi añár zindigi félai diyum, en hoói zodi íba razi táke de óile hono haroj nai. Ar zodi íba razi nai de óile surotor mazé kazir dorbarot zai, endilla bou íba yáto bisarkaror dorbarot zai, muftir dorbarot zai, hoibo de ki, añí ar bordac gorí no farir, añár zindigi hótom ói zargói, añár akdó neka yíanore tuáñra keén goríba? To coriyotor mazé e akdó neka yíanore faskó gorí donor solahiya komota kazir hañsé asé, otóba kazir naibottún. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai, "أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة." Hadis Corif Abu Dawud Corifot, Tirmizi Corifot, Ibni Majah, Nasiruddin Albani hadis ibáre tasih goijjé. وصححه الألباني. Hadis Corifor mazé hoódde ki, ze hono maiyafua zamaittún hono oja sára zodi talak saiyé de óile, e maiyafua íballa kiyamotor din jonnotor kúcbu haram. Subhanallah. Ede oja sára ekkán hoitá asé ya. Zodi oja ódde óile faribó deri, oja ki? Endilla. Zodi bouwor ejazot sára lamba thaimor uore zodi zamai alok táikke de óile, e surotor mazé kazittú eddur salahiya asé de ki, ítara duní zonor dormiyanor mazé alok gorí don. Saiyó, íba zamai bouttún alok ói giyé de, talak ói, talak ói giyé de ze endilla no, en kazittú gorí diya foribo, ziyadar faskó neka buli hon. Toi acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hás gorí viewers ókkol, añárar fúañti ettukkún video saiyó de yíanolla, cómoi diyó de yíanolla hás gorí cúkuriya. Ze honikkattú sual ókkol goittó mone hoó de óile, eçé añí videor fisottú, fottí fisottú ítarar nombor di rakí, onora nombor ín loi contact goríre sualor goríle juwab faiba buli hás gorí acá gorír. Abdallah de Kutub ek zagar mazé, elakar duniyair mazé, fura duniyair mazé 40wá, ek elakar mazé de asé, fura duniyair mazé 40wá kutub. Tarfore bóle de asé, ek ek elakar mazé 40wá, 40wá bóle de asé abdal táke. Entene hodún hotá maincé hoó de fúni ziya. Añí de honó dur no zani, zuwate fare. E Abdallah de Kutub. Bismillah, masala zani bola sar. Toi masalar khulasa óiye de, fura alam mazé hodún kutub ar hodún abdal endilla asé buli hoiyóre honikka dabi gorér, ín loiyóre somalosona gorér, hoó hoi gorér. Yián hoddur foijjonto sóhi, Kuran hádisor rocnir mazé abdal, kutub duniyar mazé asé hoddin sóhi né? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé afsus, Sadaha afsus. Ouliya háre hoó, buzurg háre hoó, abdun saleh háre hoó, Kuran ar hádisor mazé wadeh ói giyé. Allah subhanahu wa taala surate Yunusor 62 nombor, 63 nombor, 64 nombor, takriban tinnwá ayator mazé wadeh goijjé ouliya háre hoó. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Ayat ibár mazé ouliya háre hoó, tarár kirdar, tarár ousaf ki ki, en wadeh goijjé. Toh ouliyaullah, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Tará asóle hákikotor mazé oliyullah hoó de الرجل المؤمن التقي أو متقي, zibá Allaré dhora, háles iman mote sole, Allar awamer nawahi, zin mana goijjé in no gore, goitté hoiyé de in gore, unore hoó de oliyullah. Ar uggwá ayator mazé Allah subhanahu wa taala formar, إن أولياءه إلا المتقون. Subhanallah. Ouliya háre hoó? Forezgar, muttaqun. Muttaqun mani toh muttaqi háre hoó? Forezgar háre hoó? Zubba uggwá lamba mikká findi, biça fori uggwá findi, tosbih sara uggwá átot loi mosjidottú no neile, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ibáre no oli hoó de. إن أولياءه إلا المتقون. Subhanallah. E ayat ibár loiyóre Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihittún baz cágirid ókkole hoó de ki, one toh kitab lekíte lekíte, hádisor kitab lekíte lekíte Musnad Imam Ahmad ere library hoekkán asé boraiya. One uggwá kitabot taqwa lehó na. En hoiyóre cágirid ókkole dorhás goijjé háttun, Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihittún. Imam sáb hoó de ki, hoó de añí kitab lekí de no ne? Hó, añára to no failam. Ói, lekí. En hono kitab baki asé, Kitabul Buyu no lekí de? Hoó de lekíyo ze. Kitabul Buyu mani kitabut taqwa. Subhanallah. Zar lenden, besa kina, yani muamalat, samalat zar thík asé, ibá óilde ki muttaqi. إن أولياءه إلا المتقين. Ibá óilde ki oliyullah. Biça fori bañdí, tosbih sara átot loi, raite rait bor zikir gorer, benna uçí gór theler, ar zonor gúc hár, misá hotá hoór, cugul huri gorer. Buijjó né hotá? Ibáre niki buzurg hoó de? Bazaher ene deite deite buzurg mane ibáre buzurg hoó de no. Zar baten thík asé, ibáre buzurg hoó de, ibá oliyullah hoó de. Ayate hotá foriskar gorí di. Oliyullah mane hon ibá, zibá muttaqi asé, ibá muttaqi háre hoó, zibá lenden saf. Thík né? Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, subhanallah. Accá. Sahih hádis corifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, Imam Muslim rahmatullahi alaihi hádis ibár rowayat goijjé, 2637 nombor hádis. إن الله إذا أحب عبدا دعا جبريل. Allaye hono bondare zodi fosón gore de óile, muhabbot gore de óile, Jibrilore dhake bole. فقال إني أحب فلانا فأحبه. Jibrile hoó de, añí ibáre muhabbot gorí bonda ibáre, tui ibáre ador gor, tui muhabbot gor. قال، يعني فيحبه. قال فيحبه جبريل. Jibril ibáre ki gore? Muhabbot gore. ثم ينادي في السماء. Tarfore asmanor mazé dhak de bole. فيقول إن الله يحب فلانا فأحبوه. فأحبوه. فيحبه أهل السماء. Kiyal goijjó né hotá? Tarfore asman walare dhak de de Jibrile, Allaye folanare muhabbot gore, fosón gore, tuáñra ibáre fosón goró, muhabbot goró. Toi ahlus sama zedún asé, bekkúne ibáre ki gore? Muhabbot gore. قال ثم يوضع له القول في الأرض. Kiyal goijjón, أو قبول، ثم يوضع له القبول في الأرض. Iyan nafsul hikaya, asman walare hoónor baade zomin walareyó nafsul hotá iyan hoó. Tóile asman zominor mazé za asé bekkún Allah zettó muhábbot goré hoó bandare, Jibrilore hoó de ki tui muhábbot gor, Jibril hoó de ki añí muhábbot goijjí, en tóile asman wala, zomin wala zedún asé bekkúnore hoó de ki tuáñra muhábbot goró. Kiyal goijjó né hotá? Tóile hádisor duara, Muslim Corifor hádis ibár duara sabit óilde, ze manúic Allah wala, Allar ahkam zin asé, awamir zin asé, ín mote sole. Nawahi zin asé, ínore bad de. Ibá óilde ki waliullah, ibá Allah ibáre fosón goré. Hoóde, Allah zodi fosón goille, Jibril ó fosón goré, ar asman zominor mazé zedún asé bekkúne ibáre muhábbot goré. Ibáre hoóde waliullah. Kiyal goijjó né? Toiyib, ehón sufi ókkolor akida óilde ki? Khurafat, bedaat, sufi ókkolor akida óilde, añár bái ziyán sual goijjé, hotá gom gorí kiyal goijjó, onor sualor juab. Fottíek, yáni fura world-or mazé bóle duwá buzurg asé. Sair háttú sair zon duniyare engori dóri raikké, dóri roiyé. Ínore ki hoó de? Autad bóli hoó bóle. Hotá gom gorí kiyal goijjó. Tariki, Islami tarikor kitab ókkolor mazé faa zar. Sufi ókkolor akida. Bedaati sufi, khurafat ókkolor akida. Sairgúa buzurg, sairgúa waliullah, sair háttú sair zone asmanore dóri roiyé, asman zomin bekkúnore engoriyóre, ahata gorí felaiyé. Yar baade saiyóre háñttan karra asé. Karra Afrikiya, karra Asiya, karra Amerikiya, karra Australiya, endilla háñttan asé. Háñttan karrar mazé háñtto háñtto waliullah. Fottí karrar mazé háñt zon, háñt zon. Ínore hoó de abdal bóle, abdal. Kiyal goijjó né hotá? E abdalor bútottu, karrar bútottu honó ekzon mori gile goi, areggúa Allah areggúa de bóle. Uggúa mori gile íbar bodolar mazé areggúa. Etolla abdal hoó de. Tabdil tashhidil abdal. Bodola faldai don. Toi fottí karrar mazé háñt zon, háñt zon. Arbar fottí iklimor mazé, masalan, Misiror karrar mazé, Misiror mazé 30 zon óite 40 zon. Endilla, giyar mazé Cámor mazé 30 zon óite 40 zon. Endilla Erakor mazé 30 zon óite 40 zon. Endilla, endilla oli ókkol asé. Únore ki hoó? Kutub buli hoó. Ín hone akida yián hone félaiye de, íbar muassis honnúa, e fikir yián gola diye de íba honnúa, hotá gom gorí kiyal goijjó bazi ókkol. Hoó de في أواخر القرن الثالث الهجري. Hijrotor tin nombor karnor baade, wa Muhammad ibn Ali ibn al-Hasan at-Tirmizi, e manúic óiye, e sufi, íbaye fura sufi ókkolor dase ki gorí di félaiye, akida yián foila gorí di félaiye. Saiyó, Tirmizi, Imam Tirmizi rahmatullah, Abu Isa, Abu Isa at-Tirmizi rahmatullah alaihi bano. Ziba Imam Tirmizi, Tirmizir ei, Sunan Tirmizire lekké de musannaf íba no, muhaddis íba no, íba Abu Isa Tirmizi íba no, íba areggúa. Íbar nam ki nam de? Muhammad bin Ali ibn al-Hasan at-Tirmizi, íba óilde ki ei akida yiánor muassis, honnúa, kutub, abdal, autad. Ín maincór zehénor mazé gola diye de, e manúic íbaye, íba óilde ki muassis, khurafator, bedator, mubtadi. Ki, kiyal goijjó né hotá? Bekkún íbare ki hoó? Hoó de hakim, íbare hakim buli hoó bóle. Te Te étolla buli óre murubbi ókkol, ín óilde ki khurafati akida, bedati akida, khasabalat, e somosto shirkiyat, ínottú añárattún beca beci basana zoruri, en hono halotor mazé ói no fare. Há, albatta, Allaye hodún bondare endilla hodún elóm diye, ze elóm khariqul adat buli hoó. Zendilla niki, Khidir abdun saleh, íbar hañsé hodún endilla elóm accíl, ze elóm Musa aláihis salam foijjonto no accíl. Zinore elmul kauni buli hoó. Elmul kauni. Gel buijjón hotá? Doriya fara giyé, fara zonor bade noógan ful gorí diyé. Musa aláihis salam hoódde ki, ki noóra, Honó nogat, honikka honó zagar mazé doriyan farai félaiye, honó usila no fair. Ekkán bañsura no fai, yián ó dase farai ba tubul gorí dila. Kéyal goijjó né ki hoiyé? Toi Hídire hoódde ki? Hoódde endilla uggwá zalem bacá aiyér, íba hoódde zedún no asé bekkún kobza gorí loi féler. E duwá miskin manúic, gorib manúic, gáñth tháth baiyóre duwá bát há, ítarar rizikor mazé ki ói zaibói? Hólal foribó. Etolla ekkána gorí gura mikká hána gorí don mani, yián abar thík goillé esela gorí dase ítara hoódde, no to baiyóre dase, gáñth tháth baiyóre dase ítara háwa dawa gorí faribó. Etolla añí ki goijjí de, bañdí diyí de. Tóile e elóm yián Musa aláihis salam ottú no aiccé na. Iín óilde ki kharikul adat. Endilla hono cis Allaye hono bandare diye, yián mazé hono mane nai. Iín óilde elmul kauni loi taalluk, kintu elmul córi loi taalluk nai. Córiyotor mazé Allaye ahkam córiya ziín diye nobi ókkolore, ambiya ókkolore, iín loi hono taalluk nai, cis iín loi. Kiyál goijjó né hotá? Hono dhákottu goru uggwá hári giyé goi, boiddo uggwá hoódde ki fálana zagar mazé, gono iyan iri, hoódde goru ibá asé, zaiyóre toile faiba. Íte zaiyóre hobo, hubohu zaga iyót giyótte faiyé. Iín bóle cóitanor waswasa, cóitane dase ítare ki gorí diyé de. Cóitani goitté goitté, guná goitté goitté, cóitan di toile ek ói giyé goi. Cóitane tare dase dehái diyé de. Cóitanor duara hoi faiyé de. Iín hono sóhi elóm no. Etolla bóli ór murubbi ókkol endilla khurafat, kutub hoi, abdal hoi, outat hoi ore, ziín asé iín bekkún sufi akida, mubtada'i, ar dase khurafati, shirki dase akida. Iín ottu Allah taala añára bekkúnore hefazot gorouk. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.